Hello, nyob zoo os, noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no no ces tab tom npaj tau ib co tshuaj ntau kawg nkaus yuav xa mus rau sab teb chaws Amelikas na yom, xws li yog cov tshuaj kho zoo mob raum tuag raum li ntshav, thiab cov tshuaj kho zoo mob ntshav qab zib ntshav siab na yom, thiab cov tshuaj kho zoo mob tsev me nyuam thiab mob ncauj plab na, xa ntau kawg nkaus li. Cov no ces tab tom npaj xa rau lub qhab nyob rau sab teb chaws Amelikas os. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws leej twg tab tom muaj teeb meem txog muaj mob muaj nkeeg ib yam nkaus li kuv tham tham dhau los no ces nej txhob ua siab deb yom. Nej yog hais tias nej twb kho ntau ntau yam tshuaj, kho ntau ntau qhov chaw los lawm tab sis tsis zoo, tab sis yog nej ho tsis tau siv tus tshuaj no no ces nej txhob ua siab deb na, tus tshuaj no pab tau zoo tshaj plaws li os. Lawv thiaj li order ntau npaum li no na yom. Ces yog leej twg ho xav paub thiab xav tau no los txhob ua siab deb tiv tauj rau peb tau. Ua tsaug ntau.